Detalyes mga tugang kan mga bareta ngunyan sa lado lokal. Naglangkaw ang kaso kan dengue sa probinsya kan Albay ngunyan na taon. Sa ultimong datos kan Provincial Health Office, Provincial Epidemiology and Surveillance Unit na irehistro ang 7.88 na pagitaas kan dengue cases sa probinsya kung saan magpuon Enero sagkod Oktubre na rehistro ang 2,258 mantang nasa 2,436 kan bulan ni Nobyembre. Mantinido man na 5 ang bilang kan mga nagadaan dahil sa nasabing helang na may kapareho nin 0.21% case fatality rate poon kan Enero sagkod Nobyembre ngonya na taon. Katakod kay ni padagos man ang disease surveillance kan PHO asin maigpit na nagpapagiromdom sa publiko na likayan ang stagnant water na pwedeng istaran kan lamok para mailikay ang nasabing mga helang. Ipinag-orden mga tugang ni Acting Albay Governor ni Albay Acting Governor Glenda Bongao ang pagbabawal sa paglaog sa probinsya kan mga buhay na bayong, mga produktong manok, presko asin frozen na karne, bunay asin manlalain na poultry products hali sa Camarines Norte. Ini matapos magpositibon mga itik sa Talisay, Camarines Norte sa highly pathogenic avian influenza kanakalis na daw. Dahilan kay ini mas pinakusog kan Albay Veterinary Office ang mga ilinatag na checkpoint sa mga linderos kan Albay para mapugulan na makalaog ang bird flu anuman na munisipyo sa syudad. Inagad man kanasabing opisina ang kooperasyon kan mga Albayano sa pagikan pag-report sa sendang opisina in kaso may bako normal na sitwasyon kan salod kan sendang mga atama na hayop. Sa presente mantinidong avian o bird flu free ang Bicol ang bilog na probinsya kan Albay. Dagdag mga tugang na mga bareta, hali po dyan sa luwas, aramon tapuan mga bareta. Ngunya na pag-aaga, mga problemang dara kan Bagyong Christine sa Libon. Asinuwas, ipinaabot na ni Kong Didi Cabredo ipinaabot na ni Kong Didi para sa posibleng intervention. Report kay Jimmy Nasalita, hali po dyan sa luwas. Jim, kami Jim. Ipinaabot na ni Congressman Fernando Didi Cabredo kay mismong Presidente Bongbong Marcos ang naging sitwasyon kan 3rd District, particular Libon na sinuwas kung saan durante kan Bagyong Christine dakol na perwisyo sa mga flood control projects DG kung saan nagkararapak ang mga ini kung kaya nagbaralon bunan ang mga tanuman ni na paroy kausa para dai makapagtaranom ang mga parauma digdi sa nasabing lugar kung saan ini ang rice granary pati kana probinsya ni Albay. Sakripisyado ang mga parauma sa ngunyan dahil pang response ang presidente alagad habang naghahalat ang congressman may mga intervention siyang pinagigibo arog kan food for works kung saan para mabugtakan in mga trinsira ang mga nagbaragsak na mga dike asin mga tampinin sa salog sandbagging unaan diskarte arog sa barangay Santa Cruz asin iba pang lugar na nadistroso kan Bagyong Christine, partikular ang mga flood control pinagbubugtakan indang trinsirang sandbag muna bilang remedyo. Susog kay Congressman Didi Cabredo bako karaw-karaw ang mga distroso digdi kana Bagyong Christine kung sa'y nagkakanigo talaga na intervention digdi kan gobyerno nasyonal kung sa'y ipinabot na niya personal ang problemang ini sa presidente mismo kan sa tuyang nasyon. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang padagos kita ngunyan sa mga bareta sa lado lokal, Tapuan, ang barangay Dapdap kan Legazpi City. May kinaraman sa pag-implementar kan mga programa kontra sa paglakop ng rabi sa sinabi ng barangay. Sa ginibang awarding ceremony kasahapon, na konfirmar na ang barangay Dapdap iyo ang top 1 may kinaraman sa Best Barangay Implementer on Anti-Rabies Program sa probinsya kan Albay. Pinasalamatan ni Kapitan Glenn Barcelon ang Provincial Veterinary Office na pinamamayuhan ni Dr. Pancho Melia.
asin Assistant Provincial Veterinarian Dr. Manny Victorino para sa sinabi ng pagmidbid. Kasabay man na pinasalamatan kay ini ang tabang na ihinira sa Barangay Dapdap ni Dr. Manny Estipona bilang suporta kay ini asin iba pang asistensya para sa magkakanigong kolaborasyon para sa implementasyon kang programa. Inot kay ni kanuminaging taon ang Barangay Dapdap ng Inotman sa bilog na probinsya Canalbay. May kinaraman sa pag-implementa ng mga programa kontra sa rabies. Asin nasundana naman ngunya na taon bilang Best Barangay Implementer on Anti-Rabies Program sa probinsya Canalbay. Dagdag na report, hali po dyan sa luwas, kasabay ang bareta ni Karen Ala. Supply nin doxycycline asin losartan sa City Health Office. Aramonta daw pang report may kinaraman digdi hali kay Karen Ala. Magiging ang sufisyente o magkakaigwanan in stock na bulong na doxycycline para sa leptospirosis dangan losartan na maintenance digdi sa City Health Office dahil ta nakapag-order na ang opisina asin pigahalat na sana ang delivery kan mga bulong na inisa sa indang opisina. Sigun kay City Health Medical Officer Dr. Francis Gomez, sisiguro na kan opisina na sufisyente na ang stock nin doxycycline asin losartan tanganing preparado na nanggad sa mga oras nin emerhensya lalo pat sarot ini sa mga kaipuhanon sa inda na bulong kan publiko magigirumduman paano na kan mga nakaaging bulan dahilan kan pagbagyo sinabi kan City Health Office na nakuminulang ang bulong kan doxycycline pati ang losartan kaya ang mga sarot sa aldaw na ini syertong may maitataunang siling na bulong sa publiko kung kinakaipuhan ninda. Karen Ala, DCGB News. Iba pa niya itong Bareta Civil Service Bicol naghihinguhang matawanan in mas komportabling examination center ang mga matik daw kan civil service eligibility. Report kay Joshua Bino. Para sa mas komportableng pag-exam kan publiko sa Civil Service Eligibility Pen and Paper Test, nagupo nangunyan ang Civil Service Commission o CSC Bicol na makipag-partner pati na sa mga private school sa rehiyon. Siguro din kay Civil Service Commission o CSC Bicol Regional Director Attorney Daisy Punzalan Bragais, katakod kan kamautan ninda na madagdagan ang bilang kan mga slots na pigataon ninda sa mga ma-exam. Sharing man para sa mas komportableng pag-take kan examinasyon. Sigun kay Bragais, minsan kaya pag bako komportable sa laog kan examination center, apektado ang isip dahil na makasimbag nin matano sa examinasyon. Mientras tanto, nagagadmanin dispensa si Atty. Bragais sa publiko kung sa kunyan, limitado pa ang pigbubuksan nindang slots para sa bilang kan mga ma-exam. Sigun kay Atty. Bragais, limitado lang talaga muna ang slots kada probinsya dahil nakabase man ini sa bilang kan mga eskwelahan na pwedeng makapagkondisiran kan examinasyon. Kung kaya minsan, marabas mapano ang slot sa website kan CSC Bicol. Sa ibong nalado, apera man sa pen and paper test, diro-diretso man ngunyan ang pagpakondosyon ng computerized exam o COMEX na pigapon. Alagad limitado man ini sa 20 slots kada schedule. Kung sa schedule man kayo pigpapalawas kan CSC Bicol sa Saindang official Facebook page. Dagdag na Bareta, Joshua Pino. Annual budget kan Tabaco City para sa masunod na taon aprobado na. Report kay Jomar Bien. Matapos ang sunod-sunod o marathon hearing, budget hearing, na ipasarnakan sanggunian pang lungsod kan Tabaco ang annual budget and expenditures para sa fiscal year 2025 o para sa masunod na taon. Kasudma sa ginibong regular na sesyong kan sanggunian pang lungsod kan Tabaco, ipremisentar ni City Councilor Rainer Burse, ang chairman ka Committee on Appropriations, ang budget para sa 2025 na nagkakantidad ng 1,089,973,360 pesos.
para sa second, kasabay naman ang third and final reading naunambitan na budget. Iyon nagkapirang simana na sunod-sunod na pinaagi sa budget hearing kan komitiba asin maging kasuod antes na ipresentar ini sa regular na sesyon nagkaigwapan nin halipot na budget hearing para makumpletara na asin may presentar para paaprubaran ang naunambitan na budget. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Mga tugang oras Pilipinas, alas 6:22. Padagos kita mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Makalipas lang kanina patalastas. GB News Express. GB News Express. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Namamas ko po! Siguruhing safe at healthy ang celebration with your family. Narito ang ilang tips para sa malusog at likas na Pasko. Tamang pagkain, ehersisyo at disiplina ang kailangan para sa isang healthy handaan. Iwas paputok para iwas disgrasya at sakit. Para be healthy, don't drink and drive. Gawing ligtas ang Christmas dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, ligas sa city feels so good. Sa Salvador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at simpang salud, para sa gabos na ligas venue. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na ligas venue. Ligas venue, servisyong
Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office number 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Kito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito papel binang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. O naman nakadipisilan, ayaw maabot na liwanag. Ano man napigagyan sa buhay, ayaw kanin pamilyang masasandigan. Nganang kapaskuhan, lugod pagkamot at maghadi sa sakton ng mga puso. Magkarosan kita pa doon sa mauswag na banwang daraga. Ang lokal na gobyerno kay baninyo, katwang asin magpapayaba sa inyo nin tunay asin buong buo. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon, mga daragenyos. Pagbati, galin kay Acting Mayor Junji Haushan. Payaba ninyo, payaba man kamo. GB News Express. GB News Express. Panagos kita ngunyan mga tukang sa mga bareta naman sa lado nasyonal. Siyam na national as in lokal na ahensya ang exempted sa spending ban para sa paharaning campaign season kan 2025 elections. Kusong sabihon kay ni, pwedeng ipadagos kan mga ahensya ang paggamit in fondo kan gobyerno para sa nagkapera nidang programa na may kamautan na maghato din ayuda sa mga namanuaan. Base sa pinalwas na listahan kan Commission on Elections sa COMELEC, exempted sa spending ban ang Department of Health, National Housing Authority, Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Commission on Higher Education, as in Department of Labor and Employment. Apera sa nasabing national agencies, kaibahan man sa mga exemption ang Bohol Municipal Social Welfare and Development Office, President League of Municipalities of the Philippines, as in Bacoor City, Cavite Local Government Units. Pwedeng pwedeng magdugang si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nin budget sa arinman na item sa iraram kan 2025 national budget para sa Department of Education. Sigon kay Senate President Chis Escudero, pwedeng kuahon kang presidente ang pondo hali sa savings o unspent items sa laog kan budget para itagama sa ibang importanteng proyekto na kaipuhan na dagdaganin alokasyon. Pinagunambitan man ni Escudero ang nagkaperang mga items na pwedeng pagkuhanan pondo kang presidente para sa computerization program kang DepEd poon 2022 sagko 2024 maabot sa 10.034 billion pesos. O 10.2 billion pesos as in 15.9 billion pesos ang daig ginastos kan ahensya para sa endang computerization program. Sa 2022, nasa 13.068 billion ang alokasyon para sa nasabing programa, mantang sa 2022 nasa umantang 20.4 billion pesos man kan taon 2023 as in 18.08 billion pesos kan taon 2024 kung saan nagluluwas na maabot sa 3 billion sagkod 10 billion pesos sana ang ginamit na
kan ahensya sa sinabi ng programa. Siguro kay Escudero, aram kan Department of Education asin ni Secretary o kan Secretary ini. Lalo na taan ahensya man ang nagsumiterin mga dokumento para sa fund utilization na iyo ang pinagbabasihan durante kan deliberasyon kan budget. Inot ng kinontesta ni DepEd Secretary Sani Angara ang ginibong takra sa fundo kan Department of Education nin maabot sa 12 billion pesos kung saan 10 billion pesos kaini ang para sa fundo kan computerization program. Ginawanin doon ni Senador Loren Legarda na dapat mas malinaw asin transparent ang proseso sa pagbilog ng propwestong national budget, lalo na pag-abot sa Bicameral Conference Committee. Sinabi ni Legarda, ang pahayag sampang kan nagluluwas na mga pagkwestiyon sa pinal na version kan 2025 General Appropriations Bill na ipinasar sa Bicam dahil sa mga singit o insertion na dagdag bawas sa mga items. Sinabi ni Legarda na nawaranin sa isay ang nagkapirang bulan na committee hearings as in plenary debate na pigigibon ninda kung kulang sa transparency ang pinal na desisyon sa budget. Sinabi kan senador na dapat sanang maging malinaw sa gabos na mga Filipino ang paliwanag sa kada pisong pigatagama o hinali lalo na sa importanteng sektor arog kang edukasyon. Enot kaya ni sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na sa iyang ibabalik ang 10 billion pesos na kinaltas sa 2025 budget kan Department of Education. Formal nang inisinarado po ni Interior Secretary John Vic Rimolya ang Philippine Offshore Gaming Operator o PUGO Hub sa Island Cove, sarong property sa Kawit, Cavite na pinanginutan mismo kan Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary ang pagsarado kan fasilidad. Sa pagbisita kaini kaibahan ang mga tauhan kan Philippine National Police, Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK asin iba pang ahensya ng gobyerno. Sinabi ni Rimolya na siring kan ipinangako sa senda, sinabi niya na Disyembre sisiguraduhon ninda na sarado ang gabos asin masusunod ang direktiba kam presidente na isarado ang gabos na pugos. Pig-coordinar man kan PAOK ang Pugo Hub sa o kaya pinagkukonsiderar man kan PAOK ang Pugo Hub sa Island Cove bilang pinakadakula sa nasyon. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang
magserbi kon si JP Lee. Dedikadong servidor si JP Lee. Tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa ligas penyo si JP Lee. Serbisyong na matanos kon si JP Lee. Handang magserbi kon si JP Lee. Handang magserbi. Kon si Ron Rosal, kon si Ron Rosal, kon si Ron Rosal sa imo ipadagos. Kon si Ron Rosal, kon si Ron Rosal, kon si Ron Rosal, lider ako matano. Dagdagan ni Gaspi sa tong kaipuhan, ang servidor na arogya. Si Ron Rosal sa tong madala o man serbisyo, korong sa gabos bako politika. Dagdagan ni Gaspi sa tong kaipuhan, ang servidor na arogya. Si Ron Rosal sa tong madala o man serbisyo, korong sa gabos bako politika. Lider ako matano. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño. Sararo kita, Ismail always na. Ansyuda dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co. Mga kahimanwa, ang Pasko, bako lang manungod sa mga regalo o dekorasyon. Ang Pasko, pagirumdum ng pagkamuot, pagkasararo, asin, pag-asa. Ipagrukyaw niya to ang pagkaminuorotan. Bako lang para sa satong pamilya, kundi para sa lambang sarong, sa satuyang komunidad. Mabot ko na maging maugma, natuninong, asin pano ning pag-asa ang sa indong Pasko, asin bagong taon. Kito, digdi sa puso ko. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa Pilipino, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Ako po ang inyong Senator Kuya Bongo, patuloy na magsiserbisyo sa inyong lahat dahil ako po ay naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Mr. Malasakit, Senador Bongo, bisyo ang magserbisyo. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas
po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite Sagmi Legazpi City near Aleco, Ravvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Ravvax Tabaco beside Siga Hospital, Ravvax Iriga in front of Yusan Iriga, Ravvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, alas 6:40 po nin pagkaaga, padagos kita ngunyan sa mga bareta sa lado kaya sa luwas kan Pilipinas. Sa giraray po na narehistro sa Australia, partikular na sa sur na parte kan Australia, ang pagitaas kan numero nin mga pinagatamaan nin COVID-19 na Omicron variant kung saan narehistro ang 75 na naulakitan asin pigdadara sa ospital oro aldaw. Base sa surveillance data kan Health Department sa Australia, pigha ditaninda ang pagitaas kan kaso kan COVID-19 ngunya na maabot na holiday season na iyon nagdadaranin takot sa numero kan sa indang health workers kapag naglala ang sitwasyon. Kaya abiso kan mga autoridad na pirmi magsulog ng face mask sa matawong lugar asin kung may helang man na piga-abisuhan na magtindir na sa nasaharong, mantatpinging ganyarman ang publiko na mag-self-isolate kung nakakamati nin mga mild symptoms. Business News. Mga tugang investigaran po kan Quinta Committee kan House of Representatives ang mga supermarkets asin darakulang rice retailer para maraman kung imbeltuan mga ini sa manipulation kan presyo nin bagas. Sigon sa overall chairperson kan committee na si Albay Representative Joey Salceda, naigwasindang naresibing informasyon na ang mga imported na well-milled rice pigpapabakal bilang premium rice na mas halangkaw ang presyo. Pinatanidan ni Salceda ang mga supermarkets sa sindarakulang groceries na nagdidilihensya nin sagod sa 30 pesos kada kilo ang mga ini dahil ang mga imported na bagas pigigibong premium rice asin pigpapabakal sa presyong 70 pesos kada kilo. Sinabi ni Salceda na iimbitaran kan mga mga supermarket asin darakulang rice retailer sa masunod na pagdangog kan committee. Ginawanin doon ni Salceda na ang pagtalubo kan mga wholesaler nin bagas nag-aabotin sagod sa 48% na sobra-sobra. Sinabi niyang dahil siya nagtutubod sa excuse o palusot na pigpapaluwas kan mga Bureau of Plant Industry asin kan Grains Retailers Confederation of the Philippines na ang dahilan kan pag-aumento sa presyo dahilan sa consumer preferences para sa premium rice. Sinabi niyang pig-check nindan pinakabagong reference values asin maski ang pinakahalangkaw na kalidad ng bagas hali sa Vietnam 41 pesos man sana matapos mahali ang mga babayadan. Nagpatanid sa Salceda na may paninimbagan ang pag-utik sa pagdangog kaya pinagigiramdom niya ang mga imbitado sa pagdangog na sa totoo sana. Health news, mga tugang mga tips para sa healthy ears, ipinaluwas kan mga health experts lalo na kan WHO. Detalye po kayan kay News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Ang pagkabungog o hearing loss pwedeng mangyari sa anuman na edad, sigon sa mga health experts. Sinabi kan mga inina ngunyan na holiday season dapat nagibuho na prioridad ang salud. Sa abiso kan World Health Organization o WHO na dapat gamiton ang Hear Who app para i-check ang pagdangog. Katakot kaya piniluwas nindaan mga tips para sa healthing talinga. Gumamit ng earplug sa maribok na lugar, i-check ng regular ang pagdangog, gumamit ng hearing aid regularly kung bigabiso kang doktor, asin magkonsulta sa doktor kung may problema sa talinga o sa pagdangog. Siring man, dahil magbugtak ng cotton buds, oil sticks o pins sa laog kang talinga,
Day mag-share nin earphones o earplugs, day maglangoy o maghugas sa mating tubig, asin day magdangog nin makusog na sound sa musika. Pangapudan ka mga eksperto sa salud sa publiko na mangako nin mas marhay na salud sa 2025, asin dapat nagibuhon na makatotohanan ang ear and hearing care for all. Health News from Newsbase, Mardila, Daing Iba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, nakalinya na po ang pag-asa sa pagi ni Melvin Almuela sa Kamugtakan, Kampanahon. Opo, ito pong si Tropical Depression Cherubin. Kaso, kahapon po ng December 17, ito pong low pressure area po ay nabilog bilang isang Tropical Depression Cherubin. At sa ngunya na pagkaldaw December 18, si Cherubin ay namantinido niyang sa iyang kusog habang ito ay nasa katubigan ng Sirangang kang Mindanao. Asin ka sa bagong alas 4 ng pagkaaga, ang Central Tropical Depression na si Cherubin ay pigakalkulong nasa distansyang 230 km sirangan kang Davao City o nasa 205 km east of Tagum City, Davao del Norte sa coordinates na 7.5 degrees north, 127.7 degrees east. Taglay ang kusog na Duros na apat sa 45 km per hour. Alani sa sentro asin pagbugsukan Duros na apat sa 55 km per hour. Mantang ito pa man ay naghihirap pa sa norte sirangan sa likas na 10 km per hour. Mantang sa ngunyan, nakataas man ang tropical cyclone wind signal number 1 sa Davao Oriental. Ito pong si Cherubin ay pigilauman na pwede pong malusaw po within 24 hours at mamayang hapon hanggang bukas po ng pagka-umaga. Mantang shear line at northeast monsoon ang nakapekto sa northern portion of northern Luzon. Shear line naman po ang nakaka-apekto sa bahagi ng Southern Luzon. Dahil lang kayan digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganuro na kalangitan na may mga pag-uran asin pagkikilat pagdagundol. Ang paros ay moderato sagkod sa makusog na di sa norte sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging moderato sundo sa maupol. Mantang sa ngunyan day mangkita ng gigwaning nakabandera sa anumang parte kan sa tuyang nasyon. Asin ang temperatura pigala umampoon 24 sagkod 29 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 6 o ning pagkaga. Asin masulnot at yan na alas 5:22 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almuela reporting live aliligdi sa DOST Pag-asa Ligas. Yan mga tugang nga detalyes kan mga bareta sa Kamugtakan, Kampanahon. Ulitong ko lang ha, dahil po sa to magkakapekto si Cherubin, malulusaw daw ini sa laog lang nin 24 oras. Asin po mga tugang ang Bicol Region, doon sa Pag-asa, magiging mauran dara po kan share line. Yan ang detalyes kan mga bareta. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Katuwang tabi sinda Angel Mostasa asin Jenny Balyaran. Seri man ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwa. Sendong na nangogan GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos, abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon, Kong Jill, siya si Kong Jill, siya si Kong Jill Bongalon. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar.
Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Feliz Navidad! Ini si Mayor Alan Arandia kan piudaran maut magpaabot nin maugmang Pasko asin muuswag na banwaan. Naglalaom ako kaibaan sa kuyang mahal na esposa Banji Canyaveral Arandia na maging angat kita sa ngaran ng pagkabuhay, ekonomiya asin sa iba pang aspetong pangkauswagan kan sa tuyang banwa. Daimi kamo pababayaan sa pagtabang anuman ang mga kadipisilan kan panahon. Gilayon ini si Mayor Alan Arandia sa ngaran kan sa kuyang agom Banji Arandia asin mga kahimanwa. Extending Merry Christmas and a Happy New Year sa Gabon. Feliz Navidad! Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Whenever I see girls and boys selling lands. Sa mga araw na nagdaan, sa masasayang sandaling iyong naramdaman, sa mga pagsubok na iyong naranasan, ang Kapaskuhan ay mayroong mensaheng ibig ipahiwatig magpakailanman. Umasa at manalig lamang na kasama mo ang Panginoong Hesus anuman ang iyong pagdadaanan. Sa bawat pamilya at sa bawat tahanan, naway pag-ibig ni Hesus at pagmamahal ng bawat isa ang maghatid sa inyo ng tunay na kasiyahan ngayong Pasko. Mananawa ang banal na sanggol sa ating mga damdamin at magbunga ng malalim na pananampalataya sa walang hanggang pag-ibig ng ating tagapagligtas. Kasama ang aking minamahal na asawa, City Councilor Emmanuel Kulaway Ribaya, at ang aking buong pamilya. Ito po ang inyong lingkod, Board Member Dr. Eva Josephine Shapno Lopez Ribaya, malugod na bumabati ng masayang Pasko at masaganang bagong taon. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. Sarong mensahe para sa mga taga Segunda Distrito Canalbay. Hale kay City Councilor Glenn Casulya, asin kan bilog niyang pamilya. Ang Pasko, iyo ang pagselebrar kan pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo.
Sa mga panahon na ini, padanayon nyato, ang pagkaminurootan, pagkasararo, asin pagpatinaraot-taohan, susog sa kasaguan kan sa tuyang mahal na Diyos. Lugod man magkaigo kita nin maugma, asin pano nin pagkamuot na Pasko. Masagana, asin matuninong na bagong taon para sa gabos. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, oy 3 minutos na sana mga tugang alas 7 na. Good morning tabi kay amigong Abel Balmaceda. Abel Balmaceda. Pirmi daw po yan nakantabay. Mga tugang didi po sa satuyan na programa. Kachat ko ini. Kanyang po kami duman sa probinsya nin Catanduanes. Yan. Boss Mabe, Abel. Maray na aga tabi sa imo. Maray na aga tabi amigo. Pirmi nakatutok ini sa tuya na programa. Alright, o bueno. Oy, happy birthday nga pala kay Acting Governor Glenda Bungao. More life, prosperity, and happiness. Yan. Pigchat sa kuya ni Paring Mar. Tabi, Acting Governor Glenda Bungao. Happy birthday. Tabi isa sa imo. Hello, Dods. Maray na aga. Yes, morning. Morning. Majan kabingon niya ni Commander sa yatod misa ko niya. Ay, dyan tabi pa rin mga, ano oras kumadig di? Ngunya na nga ni. Iyo, wala ako ki sa papel, kaan, acknowledgement receipt. Huli. Anong oras yan? Diyan gayod, mga alas 10, tayo na Shirley tabi. Sige. Yan na lang ng mga 10. Nalingawan ko. Takon madigdi ka ngunyan kayan, madara ka naman sa ako, kiibos. Wala man nagdikibo sa Redempto eh. O di, madara kang ibang pamahawan kung madigdi ka ngunyan. Luga, pwede ba? Yan na lang pare. Pero ako, pwede man na ihapit mo sa kuya, pero ihabol ko na lang sa imo sa papel. Iyo. Pwede man yan. Oho, iyo. Ito ko nataka, mawala pa yun eh. Yun na nga, ang pighaditan ko sa imo. Taba ka mahulog mo yan. Duwangal daw na baga. Baka nga, baka mahulog mo yan. Dahil iba kan, mabunal ka kang kay Dr. Eve. Okay? Pero kung ano pa kung okay lang, mga 10 o'clock, okay. Dahil problema. Maski ka dyan sa opisina. Iyo. Yun, lugod, 10 o'clock. Yeah, dyan na lang kay Shirley sa opisina tabi. Okay? Sige, Migo. Yeah, opo. Okay, thank you. Alright. Bye-bye. Yan. Si Dodds Grulyo, marimit kanso sa iyang wish sponsorship para sa wish ko, regalo mo. Thank you tabi kay Dr. Eve. O di, sabi ko nga ni Kasubago, tapos na kita mga tugang sa satuya na relep. Salbata ng dila ini o kulang na sa practice para ako naghaling Catanduanes. So sa moyang relief operation duman po sa Catanduanes, tapos na kita mga tugang, kaya puno niyan aldaw, concentrated na kita sa wish ko, regalo mo. O mapuo na kita sa 23 po gigibuhon yan, dyan po sa Pacific Mall, mga tugang kan Legazpi. Dumuro man tabi sa Pacific Mall, mga tugang kan Legazpi City, tabi sa mga aki na matataonan tapo ki regalo. So mga nasa lista po, so din nasa lista dahil magdumanta. Iya po, kaya ang magigibuhon tatabi sa 23, mga tugang ipiprarmi naman ngunyan paghaliming Katando. Although mga pirang simana na po kami kan naghanda, mga tugang, kaya sa mga wishes tabi, maikot ngunyan na aga, so sa muyang staff dyan po sa mga barangay. Si Shara, buda sa mobil, maikot po dyan sa mga barangay, tabi, para hirilingon sa mga wish list nindo, tabi na kuan po digdi sa di na po kimagdigdi, di na po kimagsubmit, tatapos na po kita. Tapos na kita kan Sabado, tabi gwa kita ki 450 children na tatawanan tabi nin regalo, mga tugang ngunyan tabing Pasko. Okay? Kaya po yun na. O sige, sa kuan na lang kita, alas 7 na kaya. Tabi, so Filipina death row convict pala na si Mary Jane Veloso, nagabot ka sa bagong Miyerkules maaga,
mga tugang pakalipas ki halos 10 taon na pagkapreso duman sa Jakarta, sa Indonesia, no? Nagabot ka sa bagong 550 nin aga. Yan. Diretso databi yan sa Women's Correctional. Okay? O sige. Mga tugang, salamat. Kansanong pagantabay. Mabalik pa ako 7:30 sa programang Anhapot sa DCGB. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Si Vice Mayor Gemma Ann Onghoco, nasa buot niya ang pagpaabot nin maugmang Pasko asin-asinsadong bagong taon sa Gabos. Sigun sa iya, importanteng mahay sa tahaw kan kaurugmahan sa Kapaskuhan dai makalingaw na magpasalamat sa mahal na Diyos. Aram niyang padagos ang mga inaaragihan na mga pagbalo kan panahon, siring kan bagyo, alagad sa hera kan mahal na Diyos, Gabos man nalampasan. Huli ka ini, ang Vice Alcalde kan Ginubatan, kasarabay ang sa iyang pagriba sa sangguniang bayan asin mga namamanwaan. Pinapaabot nin Merry Christmas and a Happy New Year to all. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay.